Республикӕйы скъолаты хсӕн уагъд ӕрцыд ӕрвылазон студентон конференци «Биологи ӕмӕ экология. Диссаджы дуне». Сорганизаци йӕ кодтой Цхинвалы дыккӕгӕм скъолайы биологийы ахуыргӕнджытӕ. Мадзал ацыд дыууӕ этапӕй. 14 хайадисӕджы ахызтысты финалмӕ. Скъолайы директор Ольга Михайлиди алкӕмӕн дӕр загъта ӕгасцуйы ныхӕстӕ. Уый банысан кодта, ацы конференци кӕй ссис традицион ӕмӕ йын ӕхсызгон у, ныр фарастӕм хатт уагъд кӕй цӕуы, уый. Девятая наша конференция. Даже не верится самим, дорогие коллеги, многие-то дети у нас вновь участники, а кто-то есть постоянные уже давние участники. Но в любом случае, ты когда считаешь, время так быстро летит, что я помню, как мы начинали. Мы сегодня с вами горизонты расширяем. Если до сегодняшнего дня мы начали пока ученическая конференция по биологии, потом у нас расширили, давайте экологию, потому что Земля – это наш большой дом, и она сегодня страдает немножко от нашего на нее воздействия, от человеческого фактора. И экология стала частью нашего сознания, нашей культуры. Загъдӕуыд ма, зӕгъгӕ, сӕ ныфс ис ӕмӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕн республикон статус, уымӕн ӕмӕ конференци рагӕй ахызт нӕ республикӕйы фӕлгӕттӕй, хайад дзы фӕисынц ӕндӕр республикӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Ацы аз дӕр сӕм ӕрбаиу сты онлайн режимы. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Саратовы областы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Я надеюсь, что на будущий год с ее помощью юбилейный наш год пройдет в расширенном масштабе, и мы к тому времени очень с вами постараемся, соберем вместе подписи под письмом, отправим министру образования, и с ее доброй волей наш ежегодный усердный труд обретет более широкий масштабный статус. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ скъоладзаутӕ кӕй уыдысты хорз цӕттӕ. Азӕй-азмӕ сӕ ахаст конференцимӕ кӕны бӕрнондӕр. Жюрийы размӕ рахастой цалдӕр цымыдисон факты. В Южной Осетии можжевельник представлен только кустарниковыми формами, а виды можжевельник обыкновенный и можжевельник казацкий внесены в Красную книгу Республики Южной Осетии. Кора у можжевельника темно-серого цвета, покрыта трещинами. Хвоя колючая и жесткая, примерно 1,5 сантиметра в длину. Растение имеет как мужские, так и женские шишки. Во время Великой Отечественной войны советские ученые совершали прорывные открытия, которые спасали жизни и заложили основу для современных технологий. Вопрос жизни и смерти для ученых стал не только трагедией, но и испытанием для науки, которая немедленно должна была отвечать на запросы фронта. Докладты хсӕн уыд Хуссар Ирыстоны зайӕгойты тыххӕй цымыдисон факттӕ дӕр. Я подготовила тему шиповники, потому что это самый распространенный кустарник на территории Южной Осетии. Шиповник – одно из уникальных созданий природы. Еще с давних времен известно о его лечебных свойствах. Люди называют плоды шиповника плодами жизни за то, что в них много витаминов и полезных веществ. В ход идут лепестки цветка, плоды, семена и корни. Конференцийы нысан у сывӕллӕтты ӕхсӕн экологийы ӕмбарынад хъомыл кӕнын, биологи ӕмӕ ӕрдзон зонӕдтӕм сӕм цымыдисдзинад ӕвзӕрын кӕнын, цӕмӕй зонгӕ уой, планетӕ фервӕзын кӕнынмӕ алчидӕр йӕ хайбавӕрд кӕй хъуамӕ хӕсса, уыцы хъуыдыимӕ. Ацы фӕдыздӕхӕны скъоладзаутимӕ цы куыст цӕуы, уый банымайӕн ис ахадгӕйыл. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕй, архайджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ се ппӕт дӕр райстой сертификаттӕ. Чертхъоты Регина, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».